Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Урыстәыла атәылауаа Сергеи Климантовичи Оксана Скоредновеи рҭархаразы ахара рыдуп ҳәа иԥхьаӡаз зегьы рус ӡбаны аҭакра рықәҵоуп. Ашәарҭадара азҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра акоманда-штаб ҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп. Урыстәыла атәылауаа ҩыџьа, аусҭкылаҩ Сергеи Климантовичи ицхырааҩ Оксана Скоредновеи рҭархара аиҿкаареи анагӡареи ирылахәын ҳәа зус ҭырҵаауаз Нодик Кәыҵниеи Рамин Хмаили, Ахра Гопиеи Џьумбер Бигәааи Аслан Ҵәыџьбеи иахьа имҩаԥысыз Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аҵыхәтәантәи аилатәара аӡбамҭа инақәыршәаны, рызегьы ахара рыдуп ҳәа ишьақәырӷәӷәоуп. Уи ақәҵара инақәыршәаны ахәҩыкгьы ирзырбоу ашықәсқәа рхыргароуп ҭакрала абахҭаҿы. 2012 шықәса рзы иӡыз Урыстәылатәи аусҭкылаҩ Сергеи Климантович ицхырааҩ Оксана Скоредновеи рыԥсыбаҩқәа ԥшаан Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан аҵеџь аҵан октиабр мза 2013 шықәса рзы. Ашьауӷатә усҭҵаара хацыркын 2015 шықәса рзы. Ауаҩшьра ҟазҵаз ҳәа гәҩарас иҟаҵаны Аԥсны апрокуратура хада хәҩык атәылауаа ахара рыднаҵеит, урҭ рахьтә Рамин Хмаили, Ахра Гопиеи, Џьумбер Бигәааи, Аслан Ҵәыџьи ауаҩ ӷьычреи ауаҩшьреи назыгӡаз ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари ацәгьоура адҵа ҟаҵаҩ ҳәа ахара идҵан ашьауӷатә усҭҵаара хацыркын Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Нодик Кәыҵниа. Аԥсны иреиҳау аусӡбарҭа аӡбаҩ Екатерина Нищенко лхантәаҩрала имҩаԥысуаз ахара адҵаратә еилатәара иалахәыз Рамин Хмаили Џьумбер Бигәааи ракәын. Иазгәаҭатәуп ауаҩшьразы ахара анаҩсгьы ацәгьоуцәа изакәанымкәа абџьар аахәареи аҵәахреи ахархәареи рзгьы ахара шрыдҵоу. Иреиҳау аусӡбарҭа аӡбаҩ иазгәалҭеит, иҿахәы-иҿыхраан Ахра Гопиа ишиҳәаз, иара ахара зегьы ихахьы игарц шидыргалоз. Гопия пояснил, что ему угрожают, требуют изменить показания и взять всю вину за содеянное на себя, за что ему обещали помочь. С указанной просьбой к его супруге приходила адвокат Квициния Нодика Таня. Показания, которые были им даны ранее, правдивые, за исключением показаний, связанных с самим фактом совершения убийства Климантовича, а именно о том, что, прибыв в Ахалдабу, ему сказали, что именно он должен совершить убийство. Произошёл конфликт, он отказывался убивать и отошёл на 50 метров. Услышав выстрел, прибежал обратно и увидел труп мужчины, над которым стоял мужчина в маске, как ему после задержания стало известно, Ахра Тарба, которого уже нет в живых. Своему свояку Аргун Диме он сказал, что если его убьют, все концы ведут к Нодику Квициния. Аӡбаҩ Екатерина Нищенко илҳәеит ацәгьоуцәа ауаҩшьразы ишеицәажәази ишеиҿыркаази, анаҩс рыгәҭакы шынарыгӡази ртәы. Иааган мап зыцәкышьа ыҟам, иаанкылаз ауаа ахара шрыду шьақәзырӷәӷәо афактқәа. Ишеилкаахаз ала, Жәлар Реизара адепутат Нодик Кәыҵниеи Сергеи Климантовичи абизнес рнапы еицалакын. Сергеи Климантович Нодик Кәыҵниа иҟны 2 миллион доллар ҳәа дызлаӡаз адгьыл ахә аҟынтә еиҭахьаз ахәҭак акәын. Аусӡбараҿы ишҳәаз ала, Нодик Кәыҵниа иоуп ари аус егьырҭ аԥшьҩык алазгалазгьы. Сергеи Климантовичи Оксана Скоредновеи рӷьычреи анаҩс рышьреи рзы Нодик Кәыҵниа ацәгьоуцәа 15 миллион мааҭ иақәиргәыӷит. По устной договорённости Климантович за указанный земельный участок обязался выплатить Квициния 2 миллиона долларов США по частям. Квициния на момент совершения преступления получил только 500 тысяч долларов США, из-за чего отношения между Квициния и Климантович испортились. Примерно в августе 2012 года у Квициния возник преступный умысел, направленный на похищение Климантовича из корыстных побуждениях в целях получения денежных средств в размере 2 миллионов долларов США. 4 сааҭк инарзынаԥшуа рҽеиҭныԥсахлан, аӡбаҩцәа зыԥхьоз аусҭҵааратә лкааҟны еизган ашьауӷа иазкыз аоперативтә информациа зегьы. Иааган атехника ахархәарала иззыӡырҩыз ацәгьоуцәа реиҿцәажәарақәагьы. 10 минуҭктәи аԥсшьара ашьҭахь аусӡбара иацҵан, аҵакы змоу аршаҳаҭгақәа зегь рылацәажәара анаҩс, ииасын азыӡбалаҳәарахьы. Убри аан иазгәаҭан Кәыҵниеи Хмаили, Бигәааи Ҵәыџьи Гәаԥиеи ашықәс рықәҵара алзыршо афактқәа шырацәоу. Квициния являлся организатором убийства потерпевших, Хмаил, Цвижба, Бигвава — пособниками убийства потерпевших, Гопия — пособником убийства потерпевшей Скоредновой. Непосредственным исполнителем убийства Климантович является Гопия. Следовательно, из обвинения Квициния, Хмаил, Цвижба, Гопия, Бигвава подлежит исключению квалифицирующий признак убийства группой лиц по предварительному сговору. Таким образом, Квициния является организатором убийства потерпевших, Хмаил, Цвижба, Бигвава — пособниками в убийстве потерпевших, Гопия — исполнителем убийства Климантович и пособником в убийстве Скоредновой. Абас ала, 4 сааҭк инарзынаԥшуа имҩаԥысуаз аусӡбара ахыркәшо иаԥхьан аӡбамҭа. Аԥсны аҳәынҭқарра азакәан инақәыршәаны ауаҩы ишьра иалахәын ҳәа зус иахәаԥшыз зегьы аҭакразы еиуеиԥшым ашықәсқәа рықәҵан. Суд приговорил назначить Квициния наказание в виде лишения свободы сроком на 16 лет с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Признать Цвижба Аслана Шакуровича виновным, в соответствии со статьей 64 УК РА, к вновь назначенному наказанию частично присоединить неотбытое наказание по приговору Гагрского районного суда от 5 ноября 2010 года и окончательно к отбытию ему назначить наказание в виде лишения свободы сроком на 20 лет без штрафа с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Признать Бигвава Джумбера Африкановича виновным в совершении преступлений путем частичного сложения назначенных наказаний, назначить Бигвава наказание в виде лишения свободы сроком на 15 лет с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Признать Гопи Ахру Шалодиевича виновным в совершении преступления путем частичного сложения назначенных наказаний, назначить Гопи наказание в виде лишения свободы сроком на 14 лет без штрафа с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Признать Хмаила Рамина Нуриевича виновным в совершении преступлений путем частичного сложения назначенных наказаний, назначить Хмаил наказание в виде лишения свободы сроком на 13 лет без штрафа с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Иреиҳау аусӡбарҭа аӡбаҩ Екатерина Нищенко илҳәеит, аӡбамҭа иақәшаҳаҭым азакәан ала иарбоу аамҭа аҩныҵҟа ашшыԥхьыӡ аларҵар шауа аус аиҭахәаԥшразы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит усутә визитла Аԥсны иааны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиев. Иара Аԥсны Ахада изеиҭеиҳәеит ҩ-ҳәынҭқаррак ршәарҭадаратә хеилакқәа аусеицуразы ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны еиҿкаау ацәгьоуреи акоррупциа аҿагылареи рзы еицымҩаԥгатәу аусқәа ишрылацәажәо. Урыстәылатәи аделегациа иалоу аспециалистцәа аҭыԥантәи рколлегацәа аметодологиатә цхыраара рырҭоит, апрактикатә усушьазы рԥышәа рымардоит. Рашид Нургалиев убасгьы иҳәеит, 2015-2016 шықәсқәа рзы ҩ-ганк ирзырбаз аусмҩаԥгатәқәа зегьы шынагӡоу. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ахә ҳаракны ишьеит ҩ-ҳәынҭқаррак ршәарҭадаратә маҵзурақәа русушьа. Уи иабзоуроуп Гал араион зегьы раасҭа иҭышәынтәалоу араионқәа иахьыруаку ареспубликаҿ. Аиԥылараҿы убасгьы ирылацәажәоит арегионалтә шәарҭадара азҵаарақәа. Сотрудничество предполагает работу, оказание помощи абхазской стороне. И эта помощь реальна. Никто не претендует на наш суверенитет. И все то, что мы делаем, нацелено на то, чтобы изменить положение дел по разным направлениям. В вопросах безопасности на границе, в вопросах, связанных с тематикой криминогенной ситуации. И разве это плохо? И поэтому я в полной мере отдаю себе отчет и хочу, чтобы многие наши люди тоже понимали бы, что без сотрудничества, без взаимного воздействия изменить многое в нашей стране будет невозможно. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа аилацәажәара мҩаԥигеит агәабзиара ахьчара азҵаарақәа ирызкны. Иазгәеиҭеит ареспубликатә хәышәтәырҭаҿы аҭагылазаашьа шырманшәалатәу, акадртә азҵаарақәа рыӡбарагьы уахь иналаҵан. Ахәышәтәырҭаҿы алеишәа аԥсыҽра анырра ҟанаҵоит аусура ахаҭабзиараҿы. Раԥхьа иргылан иӡбатәуп акадртә азҵаарақәа. Ари аус агәабзиарахьчара аминистрра амч ақәымхозар, аиҳабыра реилазаара алархәтәуп, иҳәеит атәыла ахада. Рауль Ҳаџьымба имӡеит ареспублика агәабзиарахьчара аусхкаҿы аҭагылазаашьа шыуадаҩу, еиҳаракгьы ахшараиурҭаҟны. Ахшараиурҭаҿы иҟоу аҭагылазаашьа анырра ҟанаҵоит аҳақьымцәа русураҿы. Ари аус шыҟоу иааныжьтәым, ааигәа ииз аҵеи иԥсҭазаара иалҵра еиԥш ахҭыс уаҳа аҟалара алыршатәым, иҳәеит Рауль Ҳаџьымба. Агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гоов иазгәеиҭеит, ҿыц ииз аӡҟы идунеи ахьиԥсахыз инамадан хҩык аҳақьымцәа русура шаанкыло, уажәы ишымҩаԥырго иҟалаз зыхҟьаз аилкааразы агәаҭарақәа. Ахара зду зегьы ахьырхәхоит, иҳәеит Анзор Гоов. Агәабзиарахьчара аминистр иазгәеиҭеит ахшараиурҭаҿы иҟоу аҭагылазаашьа аԥсахразы ажәалагалақәа шыҟаҵоу. Иҳәеит агәабзиарахьчара аминистрраҿы ишалацәажәаз Аԥснытәи аҳақьымцәа рдырра зеиԥшроу агәаҭара Урыстәылатәи рколлегацәа алархәны. Агәабзиарахьчара аминистрра ажәалагала ҟанаҵеит занааҭ здыруа аҳақьымцәа рыла хылаԥшра ҟазҵо аусбарҭа аԥҵазарц. Уи хықәкыс иамоуп иҟоу апроблемақәа рыӡбара. Атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Даур Аршба иазгәеиҭеит ахәышәтәырҭақәа рҿы иҟоу апроблемақәа шамахамзар ишеиԥшу. Иахәҭоу ахылаԥшра ахьыҟам иахҟьаны ахәышәтәырҭақәа рҿы аҭагылазаашьа ҽеим, иҳәеит Даур Аршба. Атәыла ахада дҵаны иқәиргылеит агәабзиарахьчара аусхкаҿы иҟоу апроблемақәа комплексла рыӡбаразы иаздырхиарц аус нагӡатәқәа. Аԥсны Ахада иахьа дидикылеит ҳџьынџьуаҩ, Сириатәи Ареспублика ашәарҭадаратә маҵзура аинрал Уалид Маршьан. Иара Рауль Ҳаџьымба изеиҭеиҳәеит Сириа иҟоу аҭагылазаашьа. Аибашьра зыхҟьаз Америкеи дара ирыцхраауа егьырҭ атәылақәеи рнапхгара шракәу. Аха Сириа ар аҿагылара ӷәӷәа шыҟарҵо, уажәы Урыстәыла Ахада Владимир Путин идҵала аурыс-ир рыцхыраара аиааира ара ааигәап ҳәа дышгәыӷуаз иҳәеит. Уалид Маршьан, иара иҷкәынцәа аинрал ичын змаз аӡәы дҭахахьеит. Аҩбатәи ар ркомандаҟаҵаҩыс дыҟоуп. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит Сириантәи ажәабжьқәа зҿлымҳарала ишрызнеиуа ҳреспубликаҿы хьаас зегьы ишҳамоу уаҟа ицо аибашьра. Ҳаҭыр зқәу Уалид ҳашьа, даара ҳаигәырӷьоит иахьатәи абраҟа шәыҟазаара. Сгәы иаанагоит, шәаԥхьаҟа ишьҭоу усқәа мариаӡам, аха шәызхысыз даараӡа ицәгьоуп. Гәаҟра дуқәа шәырхысит, аха агәра згоит, шәаԥхьаҟа аиааира шыҟало. Иахьа араҟа шәа шәахьыҟоу шәыдгьылоуп. Есымша шәаҳбоит, шәҳаҳауеит, ҳазыӡырҩуеит имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы. Даара ҳгәы азбылуеит Сириа иҟоу. Ажәлар иахьа рнырҵәара зхы иҭазкыз Америкоума, егьырҭ Европа аҳәынҭқаррақәа урҭ дара ирыдгылоуп. Уи ламысдароуп, аҵыхәтәа ԥҵәатәуп ҳәа ауп зегьы ргәы ишаанаго. Иахьа Урыстәыла адгылара иаанаԥшуа агәра згоит, аиааирақәа рзаанагап ҳәа. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит арҵаҩы имш иазкыз агәырӷьаратә еилатәара. Арҵаҩцәа дрыдныҳәалеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аныҳәа аламҭалаз атәыла ахада аусԥҟа инапы аҵаҩит занааҭ аҟны зҽалызкааз, зџьабаа рацәоу ааӡаҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵаразы. Ажәабжь ацылҵоит Амра Амҷԥҳа. Октиабр 5 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭон арҵаҩы имш. Уи арыцхә инамаданы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаҩит 44-ҩык арҵаҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩцәа ҳәа аҳаҭыр хьӡы рыхҵаразы. Ражьден Гәымба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысуаз агәырӷьаратә еилатәараҿы Аԥсны Ахада арҵаҩцәа дрыдныҳәалеит, иазгәеиҭеит рлагала шдуу аҳәынҭқарра аргылараҿы. Избанзар, ирааӡоит ԥхьаҟа зус иазҟазацәаны игылоу аҿар. Шәара шәԥышәа беиа, шәхәыцрақәа, шәааԥсарақәа зегьы азкуп уаҵәтәи Аԥсны иаҵагылаша, уи амч-алша шьҭызхша аҿар ргәаҵаракра, рааӡара. Еилкаауп ари аус ианакәызаалакгьы иацым, иацуп аџьабаа ӷәӷәа. Ҳара ибзиаӡаны еилаҳкаауеит шәара шәызҵо аидара шыхьанҭоу, уи аҭакԥхықәра ду шацу, аха агәра згоит, маҷ-маҷ шәара шәџьабааԥса ахә ҳаракны иаҳшәартә алшара шҳауа. Иахьазы 27 000-ҩык аҵаҩцәа аҵара рҵоит Аԥсны иҟоу 156 школ рҟны. Дара рҿы аус руеит 4000-ҩык инарзынаԥшуа арҵаҩцәа. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиаԥҳа иазгәалҭеит ареспублика ԥхьаҟатәи арҿиара ишаныԥшуа арҵаҩцәа русура ахаҭабзиара. Ари амш аҽны арҵаҩы инаигӡо ироли, иибо аџьабааи, иара убас аҿар реиҵааӡараҿы хәы змаӡам илагалеи азгәарҭоит. Ахәыҷы иааӡара, адырра иҭара, ихаҭара ашьақәыргылара, ари баҩхатәра дуӡӡоуп. Анаҩс афилармониаҿы ииасит адныҳәаларақәа рахь. Аԥсны Ахада иусԥҟала рыхьӡ анырҳәалак ашьҭахь, асценахь ихалон иреиӷьӡоу арҵаҩцәа. Акыр шықәса инеиԥынкыланы аҵара ааӡара знапы алаку Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩцәа ирырҭеит ԥшшәы рацәала иҩычоу ашәҭқәа. Агница Иродион-иԥҳа Кәычбериа 47 шықәса Тҟәарчал ақалақь афизика амаҭәар длырҵоит. Урҭ рахьтә 20 шықәса аус луан ахәбатәи ашкол аҟны, уажәы Тҟәарчалтәи актәи аҩбатәи ашколқәа рҿы. Аурокқәа рҿы ллеишәа шыџьбароугьы, еснагь илылыршон зегь раасҭа ихьанҭоу аҵаҩы ҳәа изышьҭаз иқәшәымшәаҳәара, лнапахьы иаагара. Лҵаҩцәа пату лықәырҵоит, урҭ рыбжьара дыҟоуп Рауль Ҳаџьымбагьы. Агница Иродион-иԥҳа лықәгылараҿы дазыгәдуны илҳәеит Аԥсны Ахада лара дшылҵаҩыз. Сара зегь раԥхьа иргыланы исҳәар сҭахуп, абри шәыԥсы рацәалатәи сусура, абри ара ахә ҳаракны иашәҭаз азыҳәан, зегь раԥхьа шәыргыланы Рауль Џьука-иԥа, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәап. Сара сзыҳәан ҳамҭа дус иҟоуп, снапаҿы аҵара зҵоз, иахьа Аԥсны иахагылоу апрезидент Рауль Џьука-иԥа, Даур аиҳабыра рҟны зегьы ианызбо, сара даара гәахәара ду снаҭоит. Аҳаҭыртә хьӡы иаԥсахаз аӡәырҩы ҭабуп ҳәа азырҳәеит рџьабаа ахә ҳаракны иахьыршьыз. Иахьа абри амш иаҩызшаз, имҩахыҵыз, ибо зегь ишәыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала ҳапрофессионалтә ныҳәа, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Убри инаҩсан исҭаху исҳәарц убриоуп, даараӡа иҭабуп ҳәа хысҳәаауеит абриаҟара иҳаракӡаны ахәшьара азҭаз иҟаҳҵо аус ахәыҷы. Дарбанзаалак ауаҩы иԥсҭазаараҿы дыҟан арҵаҩы. Досу димоуп зегь раасҭа бзиа ибо, ишколтә ԥсҭазаараҿы иаликаауа арҵаҩы. Уи аҵаҩы ииҭо адыррақәа рнаҩсгьы идунеихәаԥшышьа ашьақәгылараҿы анырра ҟаиҵоит. Ԥхьаҟатәи изанааҭ алхраҿы дабжьгаҩуп, избанзар ибоит аҵаҩы илоу аҟыбаҩ. Афилармониа асценаҿы ари ахәылԥаз азы ирацәан адныҳәаларақәа. Агәабзиара ӷәӷәа рзеиӷьаршьон арҵаҩцәа, рааӡамҭацәа рықәҿиарақәа ирылагәырӷьаларц. Амра Амҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Очамчыра ихыркәшан Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра акоманда штабтә ҽазыҟаҵарақәа. Дара рымҩаԥгашьа ахәшьара бзиа аиҭеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Аҽазыҟаҵарақәа зызкыз Алиас Қәырсаиа ианҵамҭаҿы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥнагаз аҽазыҟаҵарақәа ирылахәын ареспублика араионқәа зегьы рҟынтәи аминистрра аҟәшақәа рхаҭарнакцәа. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда ишаҳәоз ала, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа иԥсы еиқәдырхар акәын амца зкыз автомашьына иҭаз ауаҩы. Необходимые медицинские мероприятия. Ножницы гидравлические, ножницы гидравлические комбинированные. Анаҩс аҽазыҟаҵарақәа ирыхәаԥшуаз идырбан ашьха ҭыԥ аҿы арыцҳара иақәшәаз альпинист дшеиқәдырхоз. Уи иалахәын Урыстәылатәи Афедерациа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра акинологиатә ҟәша аусзуҩцәа. Ашьха ҭыԥ ахь ишьҭын авертолиот. Уаҟа иара атәарахь ацәыуадаҩыз иахҟьаны, аиқәырхаҩцәеи аԥшааҩцәеи шахала авертолиот аҟынтәи илбааит. Иахьатәи аҽазыҟаҵарақәа рҿы рхы бзианы иаадырԥшит абылра ҽацәыхьчаратә еиқәырхаратә ҟәша, амшын аҿы арыцҳара иақәшәаз еиқәзырхо, ацхыраара лассы ауааԥсыра ирызҭо, арҭҟәацгақәа еицызхуа ҳәа аҟәшақәа рхаҭарнакцәа. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥысшьа иахәаԥшуаз атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба аминистрра аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит аҽазыҟаҵарақәа қәҿиарала иахьымҩаԥыргаз. Я надеюсь на то, что как раз-таки люди продемонстрировали свои навыки, знания, и надеюсь на то, что это в меньшей степени будет применено в нашей жизни. Но, к сожалению, жизнь такова, что происходят пожары, чрезвычайные события. И то, что мы сегодня последнее время видим количество участившихся аварий и своевременная работа наших ребят этой службы, наверное, будет давать возможности спасать большее количество наших граждан, людей, которые попадают в сложнейшие ситуации, чрезвычайные события. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иазгәеиҭеит, зегь раԥхьаӡа иргыланы аҽазыҟаҵарақәа хықәкыс ишрымоу русура аиҿкаараҟны ирыгу, ирыбзоу ашьақәыргылара. Ари аҽазыҟаҵарақәа, аԥышәарақәа ҳара шықәсык ахь зныкымкәа, ҩынтәымкәа имҩаԥаагоит. Аха иахьа имҩаԥысуаз аԥышәарақәа иалахәын Урыстәылантәи аиқәырхацәа, асасцәа ҳҭоуп Донецкынтәи, Луганск, Урыстәыла ахаҭарнакцәа. Иахьа иаҳдырбаз аҷкәынцәа иҟарҵоз, амцарцәацәа, егьырҭ, иҵегьы нас инеиҵыхны, инарҭбааны иаҳнарбоит, иара аус анаҭаху аамҭа азыҳәан рхы шымҩаԥгашьа, шаҟа еиқәшәаны, еицәажәаны, рҳәо еиқәшәаны аус азыруа. Избан, ари уахьынахәаԥшуа ус имариоушәа иубоит, аха аҭагылазаашьа ашәарҭара ианҭагылоу усҟаны даара аԥышәа ӷәӷәаны иаҭахуп. Сгәы иаанагоит, макьана ари уаҩҵас иахәаԥштәуп, агхақәа азгәаҭатәуп. Абри имҩаԥааго аԥышәарақәа зегьы ҳара еиҳараӡак изызку иҳамоу агхақәа риашароуп. Акоманда штаб ҽазыҟаҵарақәа рыхә ҳаракны ишьеит Донецктәи ареспублика аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр. Учения прошли действительно на высоком профессиональном уровне, показали практически все мероприятия, которые могут делать спасательные подразделения. Люди подготовились. и показали своё мастерство. Аҽазыҟаҵарақәа рнаҩс уи иалахәыз рзы Очамчыратәи акультуратә хан аҿы еиҿкаан аконцерт. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәабжьқәа ирыцаҳҵоит. Аҟәа иҟоуп еицырдыруа ауаа ирыхьӡынҩыло абаҟақәа маҷымкәа, аха урҭ ишахәҭоу еиԥш рхылаԥшра зыхаз усбарҭақәак аԥҵам. Ишеилкаахаз ала, абаҟақәа ахылаԥшра рыҭареи ррыцқьареи рзы ахарџь аҳәынҭқарратә биуџьет аҟны иарбаӡам. Аҟәа ақалақь ахадареи акультура аминистрреи ирымам алшара урҭ ишахәҭоу еиԥш ахылаԥшра рырҭаратәы. Ажәабжь ацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ақалақь аҩныҵҟа иҟоу абаҟақәа рыхәҭак, зехьынџьара урҭ рҭагылазаашьа еиԥшым. Џьара-џьара абаҟақәа ирыду ахаҳәқәа рыҵра иаҿуп, даҽаџьара аҩрақәа рныҵуеит. Надежда Курченко лыхьӡ ҩныло абаҟа акәзар, шықәсык аԥхьа амш цәгьақәа раан иақәҳаз аҵла ахәҭак ԥнаҽит, иахьазы абаҟа аҭыԥ ҭацәуп, иқәгылам, аиҭашьақәыргыларахь иҟоуп. Иааидкылан ақалақь аҩныҵҟа иҟоу абаҟақәа рхыԥхьаӡара макьаназы ишьақәыргылам. Аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоуп абаҟақәа рзы акомиссиа. Азҵаара хадас ицәыраҳгар ҳҭахуп ҩаԥхьа ҳаиԥылараҿы иҟоу абаҟақәа ҳақалақьқәа рҿы ҿыц иҟарҵаз ҳсахьаҭыхыҩцәа, ҳаскульпторцәа иаԥырҵаз абаҟақәа рхылаԥшра. Аха ҳәарада, ари хазы усбарҭак иадзароуп. Избанзар, иаҳҳәап, аҵиааи апаркқәеи ирхылаԥшуа аспециалист ари абаҟа ахылаԥшра илшаӡом. Адепартамент еиҿнакааз апрограмма абарҭ Аԥсны иҟоу абаҟақәа рсиақәа зегьы еизганы иахьаныло, убра хазы, нас пунктны иҟоуп аскульптура, аформа маҷ ҳәа ззырҳәо, апластика, амемориалтә ӷәқәа, убырҭ зегьы ахьаныло. Убри асиа анроулакгьоуп аусбарҭақәа ианрылшо абаҟақәа рхылаԥшра. Акультура министр Ельвира Арсалиа илҳәоит абаҟақәа рхылаԥшразы иҷыдоу аусбарҭа шыҟам, уи адагьы урҭ ррыцқьареи реиҭашьақәыргылареи рзы аҳәынҭқарратә биуџьет аҿы аԥара шарбам. Абаҟақәа еиҳаракгьы иахьықәгылоу ауаа рыԥсы ахьыршьо апаркқәа рҿоуп. Дара еиуеиԥшым ахаҳәқәа ирылхуп, урҭ ррыцқьара ахатәы знеишьақәа амоуп ҳәа азгәалҭеит аминистр. Абаҟа иара иҟанаҵы еснагь уахылаԥшроуп, иҟоуп амармалташь иалху, аиха иалху, ахаҳә иалху, уи зегьы ахатәы ҷыдара амоуп. Ари аус ҩ-хәҭак рыла ишозар ҟалап. Раԥхьатәи уи арыцқьара, ахылаԥшра, аҩбатәи ареставрациа ҳәа, уи ареставрациа даҽа дҵаны иҟазароуп. Иаҳҳәап, уи ҟазҵаз аскульптура иавтору асахьаҭыхҩы илшоит, нас, 5-10 шықәса рышьҭахь ари, нас, иара аԥсабара ахатәы ус ҟанаҵоит, убри аҟнытә ареставрациатә усумҭақәа уи идҵазар ҟалоит. Убри аҟнытә есышықәса, нас, иааиуа абиуџьет иара аҭагылазаашьала иалаҵатәуп. 2011 шықәса рзы амшын аԥшаҳәаҿы иқәыргылан харада хара зыдҵаны арепрессиа иақәыршәаз ргәалашәаразы абаҟа. Октиабр 30 рзы арахь иааиуеит иҭахаз рҭынхацәа, аха сентиабр мзазы зхаҭара шьақәыргылам џьоукы абаҟа ианыз аҩыра амхны иргеит. Уаанӡатәи абас акәын ишыҟаз, иара ҳԥылеит асоциалтә ҳақәа рҿы. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Елена Атиопина илҳәоит, ақалақь аҩныҵҟа иҟоу абаҟақәа зегьы дара рнапаҵаҟа ишыҟам, ныҳәақәак анааигәахо ррыцқьара ҳалагоит, иара уигьы ишахәҭоу иаҳзыҟаҵом, избанзар урҭ злыху ахаҳәқәа еиԥшны ррыцқьара ҟалаӡом, лҳәоит Атиопина. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал араиони ақалақьи рҟны ихыркәшоуп аԥсуа бызшәа амчыбжь. 15 мшы рыҩныҵҟа ахатәы бызшәа арҿиаразы абжьаратә школқәа рҟны имҩаԥган аурокқәеи ахәылԥазқәеи. Урҭ шеиҿкааз Асмаҭ Шьакаиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳбызшәа асахьаркра ашьаҭаркҩцәа захьӡыз аԥсуа бызшәа адекада ахыркәшара иазкыз аусмҩаԥгатә мҩаԥысит Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҿы. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Тҟәарчал ақалақьи араиони ирыҵалақәо ҳашколқәа зегьы. Ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҟны еиԥш, Тҟәарчал ақалақь аҟынгьы ихыркәшан мчыбжьык иназынаԥшуа ицоз аԥсуа бызшәа адекада ахыркәшара. Ашкол хәыҷқәа азааҭгылеит афольклор, аԥсуа сахьаркыратә литература ашьаҭаркҩцәа русумҭақәа, иқәдыргылон ажәабжь кьаҿқәа, ажәеинраалақәа ирыԥхьон, инарыгӡон ашәақәа. Аҵаҩцәа ибзиаӡаны иҵегьы ирдырларц, ирҳәаларц, дара рбызшәа изхылҵыз, рышьҭра, рыбызшәа ацқьара, абарҭ зегьы еилкааны ирдырларц азыҳәан абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит, иаҭахуп, иахәҭоуп ҳәагьы ҳаԥхьаӡоит. Акыр шықәса ашкол аҟны аус зухьоу Нанули Матуаԥҳа илҳәеит, ашкол хәыҷқәа ззааҭгылаз, аԥсуа сахьаркыратә литература ауасхыр шьҭазҵаз, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа раԥҵамҭақәа рдырра кыр шаҵанакуа, иара убас агәахәара шунаҭо рхатәы бызшәала ицқьаны иахьцәажәо. Сгәы иаанагоит, абарҭ реиԥш иҟоу аусқәа рымҩаԥгара, ари даараӡа ҵак ду змоу усуп иахьатәи ҳҿар рааӡараҿы. Сара абри аибашьра анеилга ашьҭахь шықәсык ада егьырҭ зегьы-зегьы 15 шықәса ҵуеит, нас абри аус амҩаԥгара ҳаҿуижьҭеи. Иара уи алҵшәагьы амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥышәа змоу арҵаҩцәа иазгәарҭоит, абызшәа арҿиаразы ари аусмҩаԥгатә лассы-лассы ишымҩаԥгалатәу. Уи ишалнаршо аԥсуа литература агәыбылра адыркра, рхатәы бызшәала ахәыцра, ацәажәара. Асмаҭ Чакаиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, аҵарауаҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилософиеи акультурологиеи ркафедра аиҳабы Иван Ҭарба иахьа ихьчеит адоктортә диссертациа. Уи иазкны анаукатә хеилак аилатәара шымҩаԥысызи адиссертациа атемеи Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Иван Ҭарба идоктортә диссертациазы иалихыз атема акыр шықәса аус адиулон, иара инапы иҵигахьеит 40 усумҭан иреиҳаны. Аԥсуа етнос, милаҭдырреи рыхдырреи рсоциалтә-философиатә анализ аус адиулонаҵы акырынтә дырԥылеит Урыстәылатәи иколлегацәа. Ари адиссертациа ахьчаразы еиҿкаан Аԥснытәи Урыстәылатәи аҵарауаа злахәыз ахеилак. Иван Ҭарба иҳәоит, иара изы ари атема азааҭгылара акыр шаҵанакуа. Аԥсуаа рмилаҭтә хдырра еснагь иҵаулан, уи ҭызҵаарц сҭахын, иҳәоит иара. Аурыс философиа аҭоурых еизкны сгәы иҭан, аха ҳанеицәажәа, аурыс философиа акафедра аиҳаби иареи сареи иҟоу уасҳәап, иҳәан, иааԥҵәаны исеиҳәеит. Аурыс философиа аҭоурых ҳара ҳаҿызаап, шәара шәаԥсуа философиа ҟашәҵа, иҳәеит. Убри инаркны абри напагьы асыркит. Хымԥада, аконсультантцәа рацәаны исыман, нас ибзианы исыцхрааит аҩадатәи Кавказ ҳашьцәа абазақәа, Гожа иареи сареи шәҟәыкгьы еицҭҳажьхьеит, ҩба-хԥа статиа еицҭҳажьхьеит, апрофессор абаза ҳашьа, Шенкао ҳәа дыҟоуп, Мухамед, апрофессор, афилософ, Карачаево-Черкесск инхоит. Убырҭгьы аконсультациа сзыруа мацара, абас аами, ашьшьыҳәа абри ус аҵыхәтәан, нас ашәҟәқәа ҭсыжьт. Адоктортә диссертациа ахьчараан Иван Ҭарба инарҭбаан далацәажәеит иусумҭа атема. Иҳәеит аԥсуаа рыхдырра еснагь ишыҵаулаз, рфилософиа шыҳаракыз. Аԥсуаа ирымоуп ибеиоу аҭоурых, араҟа инхоит рхыԥхьаӡара маҷымкәа егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Урҭ цәажәоит рхатәы бызшәала. Убри ала еиқәдырхоит рмилаҭтә бызшәеи рыхдырреи, иҳәеит Ҭарба. Адоктор диссертациа ахьчара иалахәыз аҵарауаа ирҳәон Иван Ҭарба иалихыз атема актуалра шамоу ҳаԥсуа милаҭ хдырреи ҳфилософиеи реилкааразы. Ажәлар рыхдырреи рмилаҭтә хдырреи, дара рмилаҭтә хдырреи мҩас иамоуп, абарҭ мҩас ирымоуп. Жәытәнатә аахижьҭеи ишыҿиоз, иахьа ажәлар иаҳҳәап, абас еиԥш азҵаара ақәгылар, ажәлар рыхдырра, рмилаҭтә хдырра думызҭгьы, абри аибашьраҟны 40-нтәы ҳара ҳаҵкыс еиҳаз, хыԥхьаӡарала еиҳаз, насгьы техникала иӷәӷәаз ажәлар ҳазлариааизеи? Иҟан азыҳәаноуп, абри амилаҭтә хдырра ыҟан азыҳәаноуп ҳажәлар иахьа иреиқәхаз, иааины изыҟоу. Абри ауп иаҳараӡакгьы Иван Ҭарба идиссертациаҟны абри рахәыц ҟаԥшьыла иагәылсны ицо. Адиссертациа ахьчараан анаукатә хеилак алахәылацәа ирзаԥхьан Иван Дорофеи-иԥа иусумҭазы Урыстәылатәи аҵарауаа иҟарҵаз алкаақәа. Адиссертациа ахьчара иалахәыз аҵарауаа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит Иван Ҭарба. Хсааҭк инареиҳаны ицоз анаукатә хеилак аилатәара иалахәыз зегьы еицҿакны Иван Ҭарба афилософиатә ҭҵаарадыррақәа рдокторра даԥсоуп ҳәа рыбжьы рҭиит. Фатима Гергиаԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ноиабр 5 рзы Гәдоуҭа араион аҿы имҩаԥысраны иҟоуп Жәлар рныҳәа Лыхнашҭа. Традицианы ишаԥу еиԥш, уи рхы аладырхәуеит ақыҭақәа зегьы. Дара ирзалху рхатәы шҭақәа рҟны еиҿыркаауеит амилаҭтә ҟазшьа зныԥшуа ацәыргақәҵақәа. Уахь инеиуа агьама рбарц рылшоит аԥсуа чыс, ашәыр, ауҭраҭых. Еиҿкаахоит аҽырҩрақәеи амилаҭтә хәмаррақәеи. Уажәы Лыхнашҭа аусурақәа цоит аныҳәа аҽазыҟаҵаразы. 10 шықәса ҵуеит абри аныҳәа Лыхнашҭа ҟаҳамҵеижьҭеи. абаҩ Гәдоуҭа администрациа, апрезидент, ауаа ирыӡбит абра Лыхнашҭа ҟарҵара азыҳәан, сынтәа иҟаҳҵоит, ҳгәы иаанагоит, иҟаҳҵоит. Шәымацәак ҳасабла ҳҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Ҳқыҭақәа рызегь ҳраион рҽаладырхәуеит, рҿамаҿа рыманы иаауеит. Абра аҽырҩра ҟалоит, ахәмаррақәа ҟалоит, акәашара, ашәаҳәара. Зегь шәҽалашәырхәыр ҳҭахуп, изылшо, иҟазҵо, асасцәа бзианы иаҳзаауеит, ҭаамшӡала шәнеи, ҳашәзыԥшуп. Аԥсшьара мшқәа рзы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ус анакәха, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, урҭ амшқәа рзы анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҳауа. Асабшеи амҽышеи амш шәшьуеит, ақәа леиуеит. Ашьха иахьаҵанакуа ақәаба-асаба леиуеит. Аҳауа ԥхара 14 градус рҟынӡа илаҟәуеит, ҿырԥшылатәи аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр, 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 2 градус, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 2 градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла 3 градус, ҽынла 7 градуск рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 6 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 4 градус, ҽынла 9 градуск ыҟоуп. Очамчыра уахынла 6 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 7 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 6 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит. Гәдоуҭа уахынла 7 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 8 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 7 градус, ҽынла 13 градус, амшын аӡы аҟәандара 17 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уаҵәы аладантәи аԥша асуазар, иааиуа амчыбжь ақәа леиуеит. Аԥсшьара мшқәа ирыццааит агәалаҟазаара бзиа, иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.